No reaction lemon challenge. Kuha kayo tig-isa. Tig-isa. Kuha ka, Brent. Okay, game. 1. Subo nyo ha, sip-sip. Sip-sip. Game. 1, 2, 3. Sip-sip mo. Sip-sip. Sip-sip mo. Yan. Sige, sip-sip. O, game mo. Sip-sip mo, 1 lang. Tira mo si, si Mikmik. Ang sarap, oh. Oh. Oh, diba? Nakasmile pa. O, ikaw. Ikaw. Oh, 1 pa. 1 pa. Si Mikmik. Oh! Pinula. Ayaw mo na? Bakit? Ha? Tamis, asim. Ha? Ang baho. Oh, 1 padali. Sige na, 1 padali. Game. Tingnan mo si Mikmik, oh. Sip-sip ulit si Mikmik, oh. Oh, diba? Oh, tingnan na. Ay ka! Yeah. Wala, talo si Brent, talo. Panalo si Mikmik, oh. Galing, oh. Ang galing, oh. Panis.